Tere-tere! Rõõmsin täna siin tervitada ja hakkame tegema koos nüüd sellist mõnusat ülakeha kardiotreeningut. Et kaasame kogu keha, aga võtame sellised raskemad harjutused siis ülakehale. Ja me sooritame harjutust 1 minut ja vahele puhkame sõike 40 sekundit. Aga see minut aega sa pingutad järjest nii palju kui sina suudad. Ja? Ja kui sa tunned, et selle minuti jooksul sa vajad puhkust, siis korra puhka ja jätka. Anja. Ja teed täpselt nii, kuidas sina suudad, kuidas on sinule võimete kohane. Anja. Kui sa saad, siis lased terve minuti terviklikult ja mõnusa pingutusega. Anja. Aga kuule ikka oma keha ja kui sa oled päris alles alustaja, siis võta mõnuga, võta mõõdukalt ära üle pinguta. Eks? Et alati tuleb jätta väike puffer sisse, et pärast trenni tunned, et natuke oli varu veel, on ju. Et täitsa kõike endast andma ei pea. Alati, on ju. Nii. Ja alustame ka väikse soojendusega. Tuleb anna selg liikuma, nõgus selg all, kuumel selg üles. Nõgus selg all, kuumel selg üles. Paneme siis kogu keha liikuma. Aita jalast kaasa. Lase lüli haaval kõik liikuma ja mõjutame vereringet meie lülisambas. Nõgus selg all, kumer selg üles, hästi ja siit üles, õlaringid. Suured ringid ülevalt läbi, tule teistpidi ka, tagant ette. Väga hea, tule pane käed kuklasse, saavad ees kokku, avad rinkere, ees kokku, avad rinkere. Sirut ennast pikaks. Ja tee siit pöörde, et niimoodi, et sul läheb siis parem käsi selja taha, vasak käsi ette, saavad üleval kokku, parem käsi ette, vasak taha ja vaade selja taha. Ja, ja tule mõned korrad veel. Vaada selja taha, selle õlad mõnusalt tööle. Väga hea, tule mõnusalt laihärg seis, jah. Ja pane käed maha ja vaikselt kõnnid siit vasaku jala poole ja parema jala poole. Vasaku jala poole, parema jala poole. Ja vaata nüüd parema jala varbad vaatavad välja. Vasak jalg on siis risti. Ja sa võid siit natukene lasta põlvest ennast ka pandesse, aga võid ka hoida täitsa sirge jala. Ja vasak käsi liigub nüüd üles, parem käsi libistab mööda jalga sõrmed põrandasse. Ja? Ja tuled siia tagasi üles. Vasak käsi jääb üles ja jälle hop. Tule veel mõned korrad. Hästi ja vahetad. Parem käsi toetab, parem jalg toetab vastu. Vasak varbad vaatavad kõrvale. Vasak käsi libistab mööda jalga, sõrmed põrandasse. Parema käe sõrmed vaatavad siis lakke. Või äkki teed õues vaatavad taeva poole. Ja? Hästi. Ja siin all võtta väike hetk tunneta seda venitust alaseljas, nime ruutlihas. Võib siin saada mõnusalt venitust. Hästi, mõnus. No nii, aga me oleme tegelikult valmis. Ja esimene harjutus, mida me teeme siis minut aega järjest, on siis toengustõmbed. Ja? Toengustõmbed. Nii et me näeme siin, ma näitan sulle juba hantlitega ka. Kui sulle hantleid ei ole, ma näitan ka kohe sulle, kuidas sa siis teed. Nii, hantlitega. Täisversioon oleks see, et sa oled toengus. Jalad mati laiuselt. Ja siit tõmbed. Hop. Tõmbed. Suunad küünarliigese lae poole.
Hanteli tuleb täiesti siia kaenla alla, natuke siia keskele poole, suunab puusa poole, aga künnad liiges suru siis lae poole. Ja? Ja kergem versioon on siis see, et sul on põlved põrandas, aktiveerid ilusti kehad üle. Kõht on tugev kogu harjutuse vältel ja siit hop, tõmbed. Nii, kui sa oled alles alustaja või sul hantlid ka pole, siis sa hoiad toengut ja teed siit hop, sirutad sirge käe üles, hop ja niimoodi vaheldumisi. Nii et minut aega me seda harjutust teeme ja teine harjutus juba, ma näitan sulle juba ette ka, puhkame kahe harjutuse vahel ja teine harjutus on siit, sa oled just kui alla vaatava koera asendis, aga siit sa tuled vasak käsi, puudutab varbad, parema jala varbad ja tuleb korra hop toengusse, lükkad jälle puusa üles, varba puude, hop, kogu aeg käed, õlad on töös, pluss kerelihased. Nii et need on kaks esimest harjutust, mis tulevad. Esimeses ringis on meil kokku kuus harjutust ja siis võtame kohe teise raundi ette. Nii, aga paneme valmis. Nii, 3 sekundi pärast hakkame tegema. Ja läks. Proovi hoida ilusti puus paraleelselt. Ja võid teha ka siis kergemat versiooni siit. Või sa oled põlvitustoengus ja tõmbad siit. Tule veel 20 sekundit. Tule 5. Hästi. Selle toengus tõmmete puhul on siis mõnusalt tunned, kuidas nahk läks juba soojaks. Sa tunned, kuidas sa pead hästi palju vaeva nägema, tööd tegema selle kallal, et sa püsiksid siis paralleelne. Ja? Et sa ei hakkaks liikselt kuskilt vingerdama lahti keerama. Ja? Nii. Lähme nüüd kohe siis varba puudete juurde. 14 sekundit on jäänud ja hakkame minema. Mõned randmele, mõned ringid siin. Nii, pane valmis. Ja läks. Puude, hop toeng. Ja siin on tugev kehatüvi. Kõht on siin tugev. Kõht on siin tugev, jah. Väga tubli. No nii, järgmiseks. Järgmised kaks harjutus siis. Praegu esimese ma võtan, ma olen ka põlvitustoengus. Parema käe sõrmed lähevad siia kukle taha. Keerad siit lakke ja tood siia põlve suunas. Keerad lakke ja põlve suunas. Teeme 30 sekundit ühele poole, 30 sekundit teisele poole. Ja neljas harjutus on paigal põlvedeste jooks.
aga me võime teha selle põlvedeste jooksuga täitsa rahulikult astumisega. Ja? No nii, parem käsi, küünad liiges lakke, hea, põlv. Ja. Ja. Väga hea. Avamine ala seljale ka. Ja püüa see küünaliiges viia vastas põlve suunas. Ja. No nii, läksin hoogu. Teine pool ka. Natuke näpistame puhkuse ajast. Ja tule veel see edasi. Hästi, aitab. Tugli, võid püsti tõusta ja nüüd tuleb siis paigal põlvedeste jooks. Kui sa saad nüüd siis järjest joosta, siis tee seda. Ja. Me tõstame põlve ja kand liigub siis tohara suunas, et ära lase siit kanda eemal endast vaid tõmba. Ja võid teha ka sammumisega. Ja. Kes saab, teeb nüüd paigal jooksu. Ja. Paigal jooksu minut aega. Hopp, hopp. Võta endale üks märk, võta endale üks siht. Ja vaata seda. Vaata seda. Ja muud kui jookse. Proovi kanda, mitte maha lasta. Nii 30 sekundit veel. Võid ka teha paigal. Eks? Või sa teed hüplemisega. Hopp, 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 hopp. Õlad paigal. Hea. Tule veel 10 sekundit. Hästi. Nii. Nüüd. Me teeme Supermani harjutust. Supermani harjutus. Otsmik jääb sul maha. Ja sa tõstad. Käed jalad, hoiad 3 sekundit. Ja lased alla. Ja niimoodi minut aega. Puhka praegu. 10 sekundi pärast hakkame tegema. Ja viimane harjutus siin voorus on plank. Hoiame planku. Ja, ja läks. Hoiad 1, 2, 3. Ja hoiad on ju. 1, 2, 3. Otsmik on põrandas. Tunned selg, tuhar, reied, üleselg, käed teevad tööd. Üleselg, käed, sirged käed, selg, tuhar. Hoiad 1, 2, 3. Suuna pöidlad üles. 1, 2, 3. Ja. Hästi. Nii ja viimaks siin raundis. Hoiame toingut. Hoiame planku. Ja kui sa vahepeal vajad puhkust, tuled plankust välja uuesti, aktiveerid ja võtad asendi sisse. On ju. Nii. 20 sekundi pärast hakkame tegema. Tubli oled. Kümme.
Neli. No niin, võta asend sisse. Ja läks. Ja hoiad keskendu, võta endale üks punkt ette. Hinga. Iga välja hingamine süvendad. Pingutus, tõmbad alakuhu sisse. Lükka ennast ülgede vahelt välja. Hoia veel 30 sekundit. Vahepeal võid põlved maha panna, korra puhata. Uuesti aktiveerid ja võtad asendi sisse. 20 sekundit jäänud. Lükka ennast ülgede vahelt välja. Pinguta reied, pinguta tuhar. Kõht on tugev. Iga välja hingamine, tunned, kuidas roidekaar liigub aina rohkem sisse, alakõht tõmbab sisse. Alusta pingutusega alt üles, seest välja, tubli. Hästi, nii. Järgmiseks läheb meil ka rohkem vaja hantlite abi või siis võtad veepudelid endale appi. Et esimene harjutus nüüd, me teeme siis lendamised üleseljale ja siin ma võtan isegi kergemad hantlid. Nii, igal juhul sa oled kerges ettepainutuses, puus on painutuses ja jalast oled mõnus nõtke, selgilus sirge ja siit hopp ja hopp üleseljale. Ma võtan siit isegi 4-kilosed hantlid, et ma ilusti minuti vastu peaks. Nii. 4-kilosed hantlid, siis ma pean ilusti vastu. Nii, ja teine harjutus siia. Me võtame jälle planku vahele. Ja siis ma võtan 6-kilosed hantlid ja siis me teeme ülapressi. Ja? Õlapressi. Koos surume, jah? Koos surume, kui soovid võid ka vahetumisi teha õlad surumist, jah? Nii et hakkame minema. Samamoodi, 6 harjutust, teeme minut aega harjutust, vahele puhkame 40 sekundit ja võtame järgmise harjutuse ette. Okei, aga lähme siis. Ja läks. Selle hantlid on siin kuskil põlve juures ja siit hopp ja hopp. Õlajoonest kõrgemale ei pea tõusma, ei pea lendama. Hästi ja. Vahepeal võib puhata, kui soovid, hetkeks ja korra sirutad, vabastad õlad ja jätkad. Ja. 15 sekundit jäänud. Hästi, tubli. Nii, kohe jätkame. Kohe. Ja hoiame toengut. Järgmiseks siis võtame ülapressi ja siis me teeme jälle paigal jooksu. Ja? Nii, hoiame toengut. 12 sekundit. No, korra veel puhka. Võiksid siit lõdvestavad ka naringid. Noni. Ja hoiame. Küünar liiga sõla all. Lükka ennast õlgade vahelt välja. Ära hoia peput siin. Too pepu alla välja hingates. Nii et sa aktiveerid kõhu samal ajal. Iga välja hingamisega tõmbab haakupõhi koos alakõhuga sisse.
jõuad, ilusti jõuad. 25 sekundit veel. Vahepeal võib panna põlved maha, kui soovid. Hästi, 15 sekundit veel. Jõuame. Lükk õlgad vahelt välja. Iga välja hingamine tõmba ala kõht sisse. Hästi. Ja nüüd tuleb õlapress ja ma vist võtan jälle need 4-kilosed endale seltsiks. Näi. Paneme valmis ennast. 15 sekundi pärast ja ma olen siin põlvitusistes ja surun koos. Ja jälgin ka, et ma ei läheks liiga siit alas, seljast, ei läheks nõgusaks, vaid hoian selja ja kõhu üksteise vastu ilusti aktiivselt. Kui on kõht hoitud, on ka selg hoitud. Võid ka teha siit, sul on üks, sul on teine. Sa võid siin varieerida, millist varianti teed. Hästi, 20 sekundit veel ja siis teeme paigal jooksu. Tubli oled, jõuad. Ja 5. Hästi. No nii, teeme paigal jooksu. Ja siis me teeme selja tõmbeid. Siis sa võid natuke raskema raskus võtta, kui sul on. Ja? Võid vabalt teha ka veepudelitega. Nii, paigal jooks. Võid ka teha siis üks vaheldumis, üks ja teine jalg. Või teed järjest jooksu või sa teed astumise pealt. Ja? Aga ära lase kanda väga kaugele, tõmba kanda endale tuhare lähedale. Ja? Nii. 2. 1 ja läks. Ja võid tulla astumisega või teed hüplemised või sa jooksed, jah? Hopp. Hoia kõht tugev, tõmba vaagne või kokku. Hästi. Kolmkümmend sekundit, sa võid teha nii astumised ka. Ja kui saad, tuled lõpuni. 20 sekundit jäänud. Ja. See on hea lugu siia. Nii, ja nüüd teeme seljatõmbed, meil ongi jäänud ainult 2 harjutust veel. Siit. Sa toetad. Vasak jalg on tugi jalg. Parem jalg toetab taha. Ma toetan siia vasakule jalale, tugi jalale oma vasaku käega. Ja parema käega hakkan siit tõmbama. Tõmbad selle hantli puusa suunas. Küünar liiges siis taha. Ja? Keha lähedalt. Ja läks. Keha lähedalt liigub, jah, mõtted. Nelikümmend sekundit jäänud. Sekundit ja vahetus, jah?
teine pool. Ma toetan parema käega paremale tugijalale. Vasak jõlg taga. Vasak käsi teeb tõmbed. Hantel puusa suunas. Küünad liigest liigub. Keha lähedalt taha. Taha, jah. Pea ei pea kuklas olema, hoida selgilus sirge. Hästi. Ja tule veel. Põlvedest ei jooks, paigal jooks. Aga natuke puhka. Puhka vahele. Nii. Nii, 10 sekundi pärast teeme viimase jooksu, jah? Valmis ja läks. Võid teha paigal. Ja kui sa ei taha põlvedest jooksu teha, tee siit jumping jacks näiteks, on ja. Aga kui saad, siis teed jooksu lõpuni. No nii, 10. Tule lõpuni. Püsi kõrgel. No nii, super. Ole tubli ja näeme juba järgmine trend. Kui sulle see trend väga meeldib, tee seda ikka jälle. Ja aitäh, et sa oled. Ja tähistame elu iga päev. Mõne väikse asjakagi. Ja alati, kui sa oled midagi ära teinud, siis tähista. Tähista seda. Omal moel, aga tähista. Märka alati tehtud asju. Ja tähista. Premieeri ennast. Võta sellest tehtud asjast, mis iganes on, võta sealt see enda hea energia, mis siin tõstab. Eks? Nii et kui see praegu, see trenn on tehtud, nüüd tähista seda trenni, ole uhke, korra istu maha, appreciate it. Ise endale ütle ilusaid asju ja tähista seda, et sa tegid midagi ära ise enda jaoks. Alati märka tehtud asju. Muidu need jäävad nagu kuidagi isenesest mõistetavaks ja kuidagi alateadvusesse selliseks kiusajaks, et keegi mind ei märka. Alati märka tehtud tegusid. Ole tubli ja näeme jälle. Tšau!